بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. Цул тӀаьхьа Ибн Къаййима язйина долу «Ад-даъ ва ад-дава» аьлла долу жайна дӀадоьшур ду вай. ХӀокху жайнин дуьххьара кхунна цӀе «Ад-даъ ва ад-дава» аьлла а дойуш ду хӀара, лазар а, дарба а аьлла. «Аль-джавабуль кафи» аьлла а дойуш ду хӀара, кхоччуш долу жоп аьлла. Делахь ши цӀе Ибн Къаййима, Дала къинхетам бойла цунах, цо тиллина яц боху Ӏеламнаха. ХӀокху жайниг тӀе а хьаьжна, наха, доьшуш болчара, иштта цӀе дӀаяхана ю боху цунах. Цо ша тиллина яц и ши цӀе боху цунах. Муха делахь а, жайна цо тиллина елахь а, яцахь а, коьртаниг жайна чохь дерг ду, цӀераш кхин башха чӀогӀа коьрта яц. Вай дийцара дуьххьара даханчу дарсехь, АллахӀ Ӏазза ва Джалла цхьа а лазар доссийна ма дац, цуьнца дарба доссуш бен аьлла. ТӀаккха цара дарбанаш вай дийцара, уггар коьртаниг Къуръан ду, Къуръан чохь, Къуръан санна пайдехь долуш, массо а чу а лоцуш дарба дац аьлла. Тахана Ибн Къаййима, Дала къинхетам бойла цунах, цо дуьйцур ду доӀа. ДоӀано деш долу дарба. Цо боху, Дала къинхетам бойла цунах: «Ва казалика дуӀа», иштта ду хьуна доӀа, дарба деш ду хьуна боху ду цо. «Фа иннаху мин акъвал асбаби фи дафӀил макрух ва хьусулил матлуб». Иза, и доӀа дар, уггар чӀогӀа долу бахьанашех ду хьуна, хьайна тӀедеана долу гӀо юхатоха хьо лууш валахь, цхьа дикане хьо сатуьйсуш валахь, ахь и доӀа дича, иза уггар дика бахьана ду хьуна. Уггар дика дарба ду хьуна иза. «Валакин къад ятахаллафу Ӏанху асаруху». Амма иза доӀа дуй, наггахь ахь доӀа дича, цо хьуна хуьлуш йолу цунах асар, цунах хуьлуш болу хьуна пайда, хьуна цунах хуьлуш долу жоп тӀаьхьа дуьсуш а хила там бу хьуна боху. ХӀунда дуьсуш ду и аьлча, Ибн Къаййима боху: «Имма ли дуӀфихи фи нафсихи». Ахь деш долу доӀа гӀийла хилар бахьана долуш. Муха хир ду доӀа гӀийла аьлча? «Би ан якуна дуӀаан ла юхиббуху Аллаху лима фихи минал Ӏудван». Иза гӀийла хуьлу хьуна, АллахӀан дезаш доцуш долу доӀа хьо деш валахь. Дала магийна долчунна ша тӀехуьйлуш долу доӀа иза далахь. Кхин хӀун бахьана хила там бу? «Ва имма ли дуӀфил къалби ва Ӏадами икъбалихи Ӏалаллах». Кхин шолгӀа бахьана хӀун ду и доӀан жоп ца далар? Дуьххьало элира, и доӀа гӀийла хилар бахьана долуш, шолгӀаниг, и доӀа деш волу стеган дог гӀийла хилар бахьана долуш, АллахӀан тӀедирзина и дог ца хилар бахьана долуш. «Ва жамӀиятихи Ӏалайхи вакъта дуӀа», ша доӀа деш волчу хенахь АллахӀан тӀевирзина иза ца хилар бахьана долуш. ТӀаккха цуьнан масал муха ду хьуна аьлча, иштта деш долу доӀан: «Фа якуну би манзилатил къавсир рахви джиддан». Вай цхьа секха Ӏад дуй, секхуш долу Ӏад, оьрсийн маттахь аьлча лук. И ахь дина долу Ӏад, цхьа кӀеда дечканах ахь дина Ӏад хилча муха хир дара боху? «Фа инна сахма яхруджу минху хуруджан даӀифа». Баккъала и секха, и цхьамза дӀатухуш болу. Оцу Ӏад юкъера ара болчу хенахь кӀеда ара болх, ницкъаца дӀа ара ца туху цо и боху. Иштта ду цуьнан масал боху. «Ва имма ли хьусулил», кхин кхозлагӀа дерг хӀун ду, хьан доӀан жоп ца далар, цунах хьуна асар ца хилар. Цо хьуна асар, хьан доӀа дечу цунна тӀехь лар цо ца йитар, цо жоп цо ца далар боху ду, Дала цунах жоп ца далар. «Ва имма ли хьусулил маниӀи минал иджабати мин аклил хьарам». И хьуна жоп, доӀана жоп ца дала, цу юкъе цхьа хӀума доьллехь. Юкъе доьлла долу хӀуманаш тайп-тайпана хила йиш ю. Аклул хьарам, хьарам рицкъ диъна хьо валахь, ва зулм, я цхьаьна зулам дина хьо валахь, ва райни зунуб, хьан дукха къинош, райни зунуби Ӏалал къулуб, дегнашца дукха къинош хьаьрчича, и дог мекха дузкъ, къинош хьаьрчдина, бехло-кх и. Иштта хьан дог бехделла хила там бу боху. Я вай ва, واستيلاء الغفلة والسهو». Цунна стагана, доӀа деш волу стагана дага тӀе, иза цхьа хӀуманца бала ца хиларо дӀалаьцна хила там бу цунна и дог баха. Цхьа хӀуманца бала боцуш, терго йоцуш, цо и доӀа дечу хенахь хилар бахьана а ду и баха. «واللهو والغلبة عليها». И дог кхечу хӀуманаш, дуьненан хӀуманаш самукъадуьйлуш, гӀопал долуш. И дог иштта делахь а, тӀаккха а хир дац хьуна жоп баха. Доцца дийча, адамо доӀа дича, цунна и цунна пайда хӀума дан а дац, элира вай. Ибн Къаййимас боху. Хьуна цхьа пайда, цхьа зенах хьо ларвала лууш велахь доӀа делахь, цхьа хьо дикане хьо кхача лууш велахь доӀа делахь. Амма и доӀанна хьан жоп ца луш цхьацца бахьанаш хуьлу, и доӀа гӀийла хила там бу. АллахӀ дезаш доцуш хьо доӀа деш валахь, Дала хӀиттина дозанашна тӀехвуьйлуш. Я и доӀа деш волчун стаг и дог АллахӀна тӀедирзина дац и доӀа дечу хенахь. Я и доӀан жоп ца дала, цу юкъа цхьа хӀума доьлла, хьарам рицкъ деана хуьлийла ахь, доӀа деш волчо, я цхьаьна зулам дина хуьлийла цо, я къинош хьаьрчина дог мекхадаьлла хуьлийла цунна бехделла, я цхьана хӀуманна бала боцуш, тидам боцуш, гӀопал волуш хуьлийла иза. Оцунна ша доӀанна жоп луш дац. كما في صحيح الحاكم, Хьаким бохучунна, сахьихь аьлла жайна ду цунна, Мустадрак аьлла ду иза. Цуьнан цӀе Мустадрак аьлча, Хьакимс дазина долу жайна Мустадрак ду. Доцца аьлча, жайна муха ду, Бухари, Муслимс далийна доцуш долу хьадисаш дахкийта цо цу чохь, делахь цуьнан шинний церан бехкамаш тӀехь, церан бехкам болу билламаш тӀехь лаьтташ ду боху цо и жайна. Делахь цхьацца Ӏеламнаха цу юкъера хьадисаш заьӀап дина. Цо Абу ХӀурайрас, Дела реза хуьлда цунна, цо дийцина Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, аьлла хьадис далийна. «ادعوا الله وأنتم موقنون بالإجابة», баха Пайхамарс. Аша АллахӀе доӀа дойла, шаьш и доӀа дечу хенахь, Цо шайна жоп лур ду аьлла, дога тешна долуш. «واعلموا أن الله لا يقبل دعاء من قلب غافل لاهٍ». Шуна хаийла боху Пайхамарс, АллахӀа доӀа къобалдеш вац хьуна, и доӀа деш волчу стеган дог гӀопал далахь, бала боцуш далахь, ойла тӀегӀайтина доцуш далахь. Иштта деш волчу стеган доӀана жоп деш дац. ТӀаккха хӀинца хӀара меттахь деана долу, хӀара кхо Ибн Къаййимас даьхкина долу хьадисаш, цу чу далийна дукхах долу хьадисаш цхьацца гӀийла ду, Ӏеламнаха аьлла, вовшах оцу хьадисаша чӀагӀдо уьш. Ӏеламнаха хӀун ду хьадис чӀагӀдина хуьлуш хуьлу, بالشواهد والاعتبار олу цара. Хьадис Ӏилманехь кхин хьадис деанехь и чӀагӀдеш. И ду масийтта хьадис цхьа хьокъехь деанехь уьш вовшах цара чӀагӀдеш. Муха делахь, иштта тӀетовжуш йолуш хьадисаш ду хӀокху чохь дерш. ШолгӀа дерг, хьанал, хьарам дуьйцучу меттехь, цигахь хьадис Ӏеламнаха бух бегбе хьаоьцуш дац цара. Амма еза Ӏамал юьйцучу меттехь, оцу меттехь Ӏеламнаха, имам Ахьмад, имам ШафиӀис, дӀабахана баккхий Ӏеламнаха, цара хьадис хьаоьцуш хилла. Цундела Ибн Къаййимас цхьацца хьадис даладахь, массо а Ӏеламнаха и гӀийла ду аьлла барт хилла хьадис дац цунна цо далийнарг. Ӏеламнаха къовсам болу хьадис а ду, цхьаболчарна бух болуш ду, бух болуш дац. Вовшах, масийтта хьадисо вовшах чӀагӀдина меттигаш, иштта долу хьадисаш ду. ТӀаккха боху цо, Ибн Къаййимас боху: «فهذا دواء نافع مزيل للداء». Иза дарба, пайдехь долу дарба ду хьуна, и доӀа дар боху ду цунна. Хьуна хьан лазар дӀадоккхуш долу, дӀаайбадеш долу. «ولكن غفلة القلب عن الله تبطل قوته». Амма дог АллахӀна тӀедирзина доцуш, гӀопал далахь, АллахӀ вицвелла волуш, доӀа деш волчун дог иштта далахь, цо оцу доӀана ницкъ эшабо боху. Ницкъ дӀабоккху цо цунна. Иштта юха тӀаккха боху цо: «وكذلك أكل الحرام يبطل قوته ويضعفها». Иштта хьарам рицкъ дааро оцу доӀан ницкъ дӀабоккхуш бу, гӀелдеш ду и доӀа. Сахьихь Муслим чохь деана хьадис ду, Абу ХӀурайрас дийцина долу, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, элира аьлла: «أيها الناس», боху Пайхамарс, хӀай нах, «إن الله طيب», баккъала АллахӀ дика ву шуна, «لا يقبل إلا طيبا», дика дерг бен къобалдеш вац шуна. وإن الله أمر المؤمنين, баккъал АллахӀа ийман диллина болчу нахана амр дина хьуна, بما أمر به المرسلين, ша пайхамаршка дина долу амр. Цо аьлла хьуна АллахӀа: يا أيها الرسل, хӀай пайхамарш, كلوا من الطيبات واعملوا صالحا. Ас шуна делла долу хьанал цӀена долу рицкъа, иза дуийла аша, дика Ӏамалш а йойла аша. إني بما تعملون عليم, пайхамаршка бохучу хенахь. Аса, со баккъал хууш ву шуна аша мел деш верг. Аса пайхамаршка и аьлла, изза вайга а аьлла боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. وقال, юха боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла: يا أيها الذين آمنوا, хӀай ийман диллина болу нах, كلوا من طيبات ما رزقناكم. Аша дуийла, аша кхоллийла, оха шуна рицкъан делла долу хьанал дерг, дика дерг. ТӀаккха, ثم ذكر الرجل يطيل السفر أشعث أغبر. ТӀаккха пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьа къонах хьахийра, некъа араваьлла дуккха хан йолуш волу, мешаш кегийна волуш, ченах вуьзна волуш, يمد يديه إلى السماء, шен ши куьг стигала хьала а айбина, Деле кхойкхуш волуш: يا رب، يا رب, хӀай сан Дела, хӀай сан Дела, бохуш. ومطعمه حرام, цо йиънарг хьарам ма ю, ومشربه حرام, цо молуш ерг хьарам ма ю, وملبسه حرام, цунна тӀедухуш долу духар хьарам ма ду, وغذي بالحرام, хьарам долчунца кхиъна ма ву иза, فأنى يستجاب لذلك. ХӀун аьлла жоп лур ду хьуна иштта волчу стеган? ТӀаккха имам Ӏабдуллах, имам Ахьмадан жайна ду-кх Зухд олуш. И Ӏабдуллас дийцина ду иза. Цуьнан кӀанта Ӏабдуллас дийцина ду иза, шен дас Ахьмада аьллера аьлла. Цуьнгара ду аьлла и жайна. А Зухд боху дуьне дӀатасар боху ду. Цу чохь хьахийна баха. Жуьгташа, Бану Исраил, Якъуб пайхамар бераш тӀаьхьа, цуьнан доьзал бу-кх и. Царах цхьа ун хьакхаделлера баха, бала беанера царна тӀе баха. ТӀаккха уьш арабевллера цхьана метте, арабевлла, шен хӀусамаш чу арабевлла, доӀа деш хилла-кх уьш. ТӀаккха АллахӀа вахьйи динера царна, церан пайхамарна тӀе. Цаьрга дӀаалалахь аьлла: تخرجون إلى الصعيد بأبدان نجسة. Шу латта тӀе арадевлла, латта тӀе дӀахӀиттина шу, боьха куьйгашца, нажас долу куьйгашца. وترفعون إلي أكفا قد سفكتم بها الدماء. Шайн куьйгаш, соьга доӀа деш, хьалаойбуш ду шу, оцу куьйгашца цӀиш Ӏийнина ма ду шу. وملأتم بها بيوتكم من الحرام. Оцу куьйгашца хьарам рицкъанах шайн хӀусамаш юьзна Ӏаш ма ду шу. الآن حين اشتد غضبي عليكم. ХӀинца кхойкхуш ду шу соьга, со шуна оьгӀазваханчул тӀаьхьа. ولن تزدادوا مني إلا بعدا. Аша мел доӀанаш дарх, сайн къинхетамах шу генадовлар бен шуна хӀума хир дац шуна. ТӀаккха Абу Зарс дийцина баха, Абу Зар ГӀифаричо. Стага يكفي من الدعاء مع البر ما يكفي الطعام من الملح. Стаг дика валахь, дика стаг валахь, цуьнан доӀа мел кхачаме хир ду хаьий хьуна? Иза кхачаме хир ма ду хьуна, яаман тӀе туьха кхачаме ма-хиллара. Яам йоцчохь туьха дӀа жима бен ма ца дутти вай. Иштта жима цо доӀа дича, и стаг адам дика далахьа, цуьнан доӀа пайда хир бу баха. ТӀаккха оха дакъан чохь юха Ибн Къаййима дуьйцур ду, доӀа уггар пайдехь долу молханашех, дарбанашех хилар. والدعاء من أنفع الأدوية, баха Ибн Къаййима. ДоӀа уггар пайдехь долу дарбанашех дарба ду хьуна. وهو عدو البلاء. Баланаш буй, цамгарш юй, церан мостагӀа ву хьуна и доӀа баха. يدافعه ويعالجه. И бала юхатуху цо. Оцу балана, оцу лазарна дарба а до цо. ويمنع نزوله. Иштта хьуна бала тӀебогӀучу хенахь, ахь доӀа дар бахьана долуш, и хьуна тӀе ца боуьйту цо. ويرفعه, тӀебеана баьллехь, хьала а ойбу цо и бала доӀо. Я أو يخففه إذا نزل, я и бала хьуна байбо-кх цо хьуна тӀебоьссинехь. وهو سلاح المؤمن, ийман диллина волчу стеган герз ду хьуна и доӀа баха. Имам Хьакимс шен Сахьихь олуш долу, шен Мустадрак олуш жайна чохь далийна хьадис. Ӏали ибн Аби ТӀалибигара ду иза, пайхамар девешкан тукхе. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, элира аьлла. Пайхамарс боху: «الدعاء سلاح المؤمن». ДоӀа ийман диллина волчу стеган герз ду. «وعماد الدين», окху динан бӀогӀам бу иза баха. «ونور السماوات والأرض», стиглана а, лаьттана а нур ду и доӀа баха. ТӀаккха Ибн Къаййимас баха: хьан деш долу доӀа, хьуна тӀебеана болу бала буй, цунна царна кхо хьал ду хьуна цунна баха. Кхо агӀо ю хьуна цунна баха. Дуьххьарлерниг. Ахьа деш долу доӀа хьуна тӀебеана балал а чӀогӀа хила там бу хьуна, иштта хилахь, цо тӀебеана болу бала юхатохур бу хьуна, хьуна тӀебоуьйтур бац хьуна баха. ШолгӀаниг. Ахьа деш долу доӀа хьуна тӀебеана балал а гӀийла хила там бу хьуна. ГӀийла хуьлий? ТӀаккха и бала, и тӀебеана болу бала, и хьуна тӀедогӀуш долу лазар, унна лара до хьуна баха аса хьан доӀаца. Цундела хьан доӀах чекхболу и бала лайнах, адамах кхета и баха. «ولكن قد يخفف», амма цо и гӀелда а там бу хьуна, и бала гӀелба там бу хьуна хьан доӀо, ахь дина долу доӀо. ДӀа ца айбахь, юха ца тохахь цо. Ша гӀийла и доӀа далахь а. КхозлагӀлерниг, хьан доӀий, хьуна тӀебеана балий, уьш шиъ цхьатерра барамехь нислахь. Цу шиннан ницкъ цхьатерра хилахь. Цу шиннах хӀораммо шен дуьхьал верг вуй, иза дехьа ца волуьйту цу шинна боху. Чучча доьду хьан деш долу доӀий, хьуна тӀебеана балий, уьш чучча хьаьрчаш боху ду уьш. Цо дуьйцу ша дина долу къамелан далилаш дахкуш ду цо, Хьакимс шен Мустадрак чохь дийцина хьадис ду, Ӏайшас дийцина ду, Дела реза хуьлда цунна. Пайхамарс шега элира баха, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «لا يغني حذر من قدر», баха. Мел чӀогӀа хьо ларваларха, хьуна Дала яздинчунаха хьо ларваларо хьо кӀелхьарваккхар вац хьуна баха. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «والدعاء ينفع مما نزل». Амма доӀо хьуна пайда ло хьуна, хьуна тӀедоьссина долчух, «ومما لم ينزل», хьуна тӀедоьссина доцучух. Хьуна цхьа бала буссар бу аьлла, хьуна яздина далахь, цунна дуьхьал и доӀа пайдехь хир ду хьуна. И бала хьуна боьссинехь, оцу боьссина болчу балана а пайдехь ду хьуна доӀа баха. «وإن البلاء لينزل», баккъала бала охьа ма бусса, «فيلقاه الدعاء», доӀа цунна дуьхьал кхета, «فيعتلجان إلى يوم القيامة», къематде тӀедаллалца и шиъ чучча хьаьрча, иштта цхьаммо важа дехьа ца долуш лаьтта баха шиъ. Иштта Мустадрак чохь имам Хьакимс далийна, Ибн Ӏумарс дийцина хьадис ду, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, элира аьлла. Пайхамарс боху: «الدعاء ينفع مما نزل ومما لم ينزل». ДоӀа охьадоьссина долчунна а пайдехь ду, охьадоссаза долчунна а, бала бу кхузахь буьйцург, цунна а пайдехь ду. «فعليكم عباد الله بالدعاء». ХӀай Делан лайш, доӀа деш хуьлалаш, доӀа делаш баха. Иштта кхин кхозлагӀа хьадис а даладо, Хьакимс Мустадрак чохь, Саубанас дийцина хьадис ду хӀара: «لا يرد القدر إلا الدعاء». Къадар юхатухуш дерг доӀа бен дац. «ولا يزيد في العمر إلا البر». Адамийн хан яхуш дерг иза дика хилар бен дац, деца-ненаца дика хилари, гергарлонаш леладари, оцо санна, стеган хан яхуш хӀума дан а дац баха. «وإن الرجل», баккъала стага, «ليحرم الرزق بذنب يصيبه». Цунна, цо хьарчийна къа бахьана долуша, цунна рицкъа юхатоха там бу хьуна баха, юхатуху хьуна баха. Цунна хьадисо вайна хӀун гойту, доӀа деш волу стага, цунна хан АллахӀа яхъян йиш йолуш ву, стага рицкъа къинош хьарчдича кӀезиг хилар гойту вайна, къадар хуьйцуш дерг доӀа бен дац гойту вайна. Кхин цхьа хӀума хьахор ду, Ибн Къаййимас кху дакъан чохь дуьйцу, доӀа тӀехь юх-юха деш, хьо саца ца соцуш, юха ца волуш, КӀордаца деш доӀанаш дар, АллахӀна дезаш хилар, иза уггар дика пайданаш хилар, пайденна долу дарбанаш хилар. ومن أنفع الأدوية баха, уггар пайдехь долу дарбанашех ду хьуна баха, الإلحاح في الدعاء, ахь доӀа дечу хенахь къар ца луш, юх-юха ахь и доӀа дар. Ибн Маджас шен Сунан олу жайни чохь далийна баха цо Абу ХӀурайрас, радияллаху Ӏанху, дийцина хьадис, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, элира аьлла: «من لم يسأل الله يغضب عليه». Шега доӀа деш воцучунна АллахӀ оьгӀазвоьду аьлла. АллахӀ дезаш ву-кх лайно шега доӀа дар. Шега доӀа дар, шега дехийта, шега дехар дезаш ву иза. ТӀаккха вукху хьадис сахьихь, Хьакимас далийна шен сахьихь олуш долу, Мустадрак олуш долу жайни чохь, Анас ибн Маликас дийцина хьадис ду, радияллаху Ӏанху, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, элира аьлла: «لا تعجزوا في الدعاء». ДоӀа дарехь ледарло еш ма хуьлийла шу, баха Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «فإنه لا يهلك مع الدعاء أحد». ДоӀа деш мел ву цхьа а хӀаллакьхир вац шуна, декъазвер вац шуна, баха. Иштта имам АвзаӀичо Зухричуьнгара дийцина хьадис ду, Ӏурвагара ду аьлла, Ӏурвас шена Ӏайшатигара хезна дара аьлла, радияллаху Ӏанха, Ӏайшатца Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, элира аьлла: «إن الله يحب الملحين في الدعاء». Баккъал АллахӀана доӀа дечу хенахь юх-юха деш, кӀорда ца деш, доӀа деш берш дукха везаш ву ша аьлла. Иштта Зухд олуш имам Ахьмадан жайна ду, цу чохь цо далийна Къатадагара, Муаррикъас, Къатадас боху, Муаррикъас элира аьлла: «ما وجدت للمؤمن مثلا إلا رجلا في البحر على خشبة». Бусалбачу стагана, оцу бусалбачу стагана царний догӀуш долу уггар дика масал шена муьлхха хета аьлча, хӀордан чохь висина волу стаг санна, цхьа дечигах тасавелла. «فهو يدعو», доӀа деш волуш: «يا رب، يا رب», бохуш, «ХӀай сан Дела, хӀай сан Дела, لعل الله عز وجل أن ينجيه». Там бу-кх АллахӀ Ӏазза ва Джалла иза оцу кӀелхьарваккхар. Цундела доӀа деш мел, Ӏумарс олуш хилла, ша доӀа деш мел ву, и доӀан жоп ца делча, сагатвац вац ша. И ахь дина долу доӀа, оха вай Ибн Къаййим дина долу къамелах вай билгалдолу, пайда боцуш ца хуьлу иза. Я хьуна тӀебеана бала ахь дина долу доӀа бахьана долуш юхатоха там бу. Я хьуна тӀебоьссина болу бала цо сацабан там бу. Я кхозлагӀниг и доӀах чекхбала там бу, и бала тӀелахь хьуна богӀур болчул гӀелбелла богӀур бу иза. ТӀаккха окху дакъан чохь кхин а дуьйцур ду вай: «ومن الآفات التي تمنع ترتب أثر الدعاء عليه». Уггара сингаттамашха бу хьуна, сингаттамашха дерг ду хьуна, цхьа доӀана жоп ца далар бахьанашех. Цхьаъ ду хьуна, иза хӀун ду аьлча, «أن يستعجل العبد», лайно ша доӀа дечу хенахь сихвалар. «ويستبطئ الإجابة». Шена жоп меллаша луш хета цунна. «فيستحسر», тӀаккха гӀайгӀане вужу иза. Дог дуьллу цо. «ويدع الدعاء», тӀаккха и доӀа Ӏадда дуьту цо. Иза уггар сингаттамашех бу хьуна, хьан доӀан жоп ца далар бахьанашеха бахьана бу хьуна боху. Иза цунна масал хьанах тера ду аьлча, стаго нагахь санна цхьа буьртиг дӀа а бийна, я цхьа синтар дӀа а доьгӀна, тӀе хи дуьтуш, тӀе хи дуьтуш, цунна тӀеоьхуш лелаш хилча муха хир дарий? ТӀаккха и кхоччуш хилла даьллачу хенахьа, хи а доьттина ваьлла, шадерг дина цо, цул тӀаьхьа Ӏаддитах цо, хӀунда иза сом ца баьлла аьлла. Цо Ӏаддита хьаьжжина цо собар дина хьари, цунна туьймаш летар ма бара цо, цунах тера ву хьуна и стаг баха. Бухари Сахьихь жайни чохьа деана хьадис ду Абу ХӀурайрас, радияллаху Ӏанху, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, элира аьлла. Пайхамарс боху: «يستجاب لأحدكم ما لم يعجل». Шух цхьаьний доӀанна жоп луш ма ду АллахӀ Ӏазза ва Джалла, и сихлуш мел воцу. Сихвалар муха хир ду аьлча, «يقول: دعوت فلم يستجب لي». ДоӀа дан динийра аса, жоп ца ло-кх суна бохуш. И хӀуманаш дийцара, иза хьо доӀа дарехь хьо сихвалар лоруш ду хьуна, иза дийца мегар долуш хӀуманаш дац. Хьан диний доӀа, хьо теш хила везаш ву, маца а делла цу доӀаха хьуна жоп лур дуй. Жоп ца делий, АллахӀ бехк бан безаш бац, хьайн бехк бан безаш бу ахь. Ахьа диъна цхьа рицкъ хьарам диъна хир ду ахь, я цхьа зулам дина хир ду ахь, я хьан дог гӀопал хир ду ахь, и доӀа дечу хенахь. Тидам боцуш, терго йоцуш, бен ца хеташ, багахь цхьацца болу нах хуьлу, доӀанаш деш хуьлу уьш, но ша дуьйцург цунна хӀун ду а ца хаьа цунна. Ӏарбойн маттахь цхьа хӀуманаш дуьйцуш хуьлу цхьацверг. Цхьацверг шен маттахь до цо доӀанаш, но цунна дог кхечахь ду. Ойла еш вац и ша дуьйцучунна. Бага деза, матте деза дӀадоьдуш ду, и доӀанаш дац АллахӀна дезар. АллахӀна Ӏазза ва Жалла дезар хӀун ду, ахь шен кхойкхучу хенахь баккъала а, ша хӀун дуьйцу ца хууш. АллахӀна жоп дан, цо хьайна жоп даларе сатесна а волуш деш долу доӀа ду. Иштта имам Муслим шен жайни чохь далийна: لا يزال, пайхамарегара ду, صلى الله عليه وسلم: لا يزال يستجاب للعبد ما لم يدع بإثم أو قطيعة رحم. Оцу лайна цуьнан доӀана жоп лур ма ду АллахӀа, цо хьарам долу, къа долчу хӀуманна цо диххалц. Я цо доьхуш дерг гергарлонаш хедош и мел, я гергарлонаш и хедош мел воцу. ما لم يستعجل, я сихлуш и мел воцу. Нагахь санна цо деш дерг хьарам дерг цо дехахь, мегаш доцуш долу хӀума. Я гергарлонаш хедош и валахь, я сихлуш и валахь, цуьнан доӀана жоп лур дац бохург ду иза. Ткъа пайхамаре хаьттина хиллера: يا رسول الله, хӀай Делан элча, وما الاستعجال, сихвалар, доӀа дечу хенахь сихвалар бохург хӀун ду аьлча? Пайхамара элира, صلى الله عليه وسلم: يقول: قد دعوت وقد دعوت, ас доӀа динера, ас доӀа динера, فلم أر يستجيب لي, суна жоп луш-м ца го шена бохуш, и хӀуманаш дийцар. فيستحسر, тӀаккха цо дог дуьлий, дог дилар, и ду боху сихвалар. فيستحسر, дог дуьлий, عند ذلك ويدع الدعاء, доӀа Ӏаддуьту цо боху. Иза бохург ду и сихвалар. Иштта имам Ахьмад Муснад чохь деана хьадис ду, Анас ибн Малика дийцина, пайхамара, صلى الله عليه وسلم, элира аьлла: لا يزال العبد بخير ما لم يستعجل. Лай диканехь хир ма ву иза, и сихлуш мел воцу. Ткъа пайхамаре хаьттира боху: كيف يستعجل, муха сихло аьлча. Цо элира: يقول: قد دعوت ربي, ас баккъала Деле, сайн Деле деха ма дехнера ша, فلم يستجب لي. Амма жоп ца делла-кх шена аьлла. Иштта вукху дакъа чохь Ибн Къаййима боху: وإذا جمع الدعاء حضور القلب وجمعيته بكليته على المطلوب وصادف وقتا من أوقات الإجابة الستة. Нагахь санна цхьаммо ахь доӀа дечу хенахь, ахь доьхучунца хьан дог гӀопал доцуш, ахь доьхучунах кхета а кхеташ, хьан дог хьоьца а долуш, ахь доӀа дечу хенахь, кхоччуш АллахӀна тӀевизна а волуш, ахь доьхуш дерг хьан коьрта чохь а долуш, юха ахь деш долу доӀа АллахӀа доӀанашна жоп луш йолу хене нислой боху цо. Маса хан ю аьлча, ялх хан ю хьуна уьш боху, Дала доӀанна жоп луш йолу хенаш. Дуьххьарлера: الثلث الأخير من الليل. Вай буьйса кхаа декъе еккъича, тӀаьххьара кхозлагӀа дакъа чохь Дала жоп луш йолу хан ю иза. وعند الأذان, азан дечу хенахь. Азан дечу хенахь стага доӀа дича, цунна доӀанна жоп луш ду. وبين الأذان والإقامة, азанат динчул тӀаьхьа ламаз дӀадехка икъамат далле, цу юкъахь дина долу доӀанна жоп луш ду. Кхоъ ю хьуна меттиг. وأدبار الصلوات المكتوبة, фарз ламаз дина ма ваьллехь. Фарз ламаз динчул тӀаьхьа деш долу доӀанаш. Иза أدبار الصلوات бохург ду, цхьаболу Ӏеламнаха аьлла, ахь салам далле, аттахьаг деш. Цул тӀаьхьа салават деана, цул тӀаьхьа салам далле ахь луш долу доӀа ду аьлла иза цхьаболчара. Цхьаболчара аьлла, салам ма деллехь сразу луш долу доӀа. اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك бохуш доӀа ду-кх, я АллахӀ. Хьо хьехо, хьуна шукар дан, хьуна дика Ӏибадат дан гӀо дехьа тхуна бохуш. МуӀазига пайхамара весет дина доӀа ду-кх. Иштта долу ас доӀанна жоп луш ду, вай ма-аллара, азан, салам далле дагий, я салам ма деллехь ахь сразу дина долу доӀа. ДиълагӀа меттиг ю хьуна. Юха: وعند صعود الإمام يوم الجمعة على المنبر حتى تقضى الصلاة، تقضى الصلاة. ЖумӀат дийнахь имам минбар тӀе хьалаволучу хенахь, ламаз дина даллалц оцу юкъахь дина долу доӀана жоп луш ду хьуна. Пхиъ ю хьуна. ТӀаьххьарлерниг: وآخر ساعة بعد العصر في ذلك الوقت. ЖумӀат дийнахь, рузбан дийнахь. ТӀаьххьара сахьт дуй, маьркӀажа ламаз азан далле, малхбуза ламаз динчул тӀаьхьа, оцу сахьт чохь жоп луш долу. Ялх меттиг. Хьо оцу метте кхачахь, وصادف خشوعا في القلب, хьан дог АллахӀан муьтӀахь долуш, хьастаделла долуш, وانكسارا بين يدي ربي, АллахӀан хьалха хьаставелла, эсала волуш, цунна юха цунна чӀогӀа кхойкхуш волуш, хьаставелла а волуш, дог кӀадделла волуш хьо хилахь, тӀаккха доӀа деш волчо къиблате дӀа а верзахь, цуьнан ламаз карахь хилахь, цо шен ши куьг АллахӀан хьала а дерзахь, юха цо алахь, «АлхьамдулиллахӀ» аьлла, АллахӀан хастам бина, юха «والثناء عليه», АллахӀан хаста а вина, цунна хастам бина, тӀаккха пайхамар салават диллина цо, цу АллахӀан лай волу пайхамар салават цо диллахь, цул тӀаьхьа, ثم قدم بين يدي حاجته التوبة والاستغفار, тӀаккха ша доӀа дечу хенахь, цо тоба дахь, шен къиношна гечдар дехахь Деле. ثم دخل على الله, тӀаккха АллахӀе доӀа деш, АллахӀе иза доӀа дан волалахь иза, وألح عليه, юх-юха деш, юх-юха цо доӀанаш дахь, ша доьхуш долу хӀуманна тӀехь. ТӀаккха юха хьасталахь цунна. АллахӀе диканиг доьхуш, ялсамани доьхуш, жоьжахатех, жоьжахати чу мел юкъаш хӀуманех ларвар доьхуш. АллахӀан цӀераш царна, АллахӀан цӀераш хьахаеш. АллахӀан хаза хила долу сифаташ хьахадеш. АллахӀ цхьаъ хилар олуш. ТӀаккха цо шаьш доӀа дечу хенахь цо сагӀа лахь. Иштта цо доӀа дахь, فإن هذا الدعاء لا يكاد يرد أبدا. И санна долу доӀа жоп ца хуьлуш, ца хила йиш яцаш долу доӀа ду и боху. Иштта долу доӀана дукха хьолехь АллахӀа цунна жоп ца луш Ӏийр вац хьуна боху цо. ولا سيما, къаьсттина, إن صادف الأدعية التي أخبر النبي صلى الله عليه وسلم أنها مظنة الإجابة. Къаьсттина пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, доӀана жоп луш ду баьлла, пайхамар деана долу доӀанаш цо дахь. أو أنها متضمنة للاسم الأعظم, АллахӀе уггар еза йолу цӀе чулоцуш долу доӀанаш иштта далахь. И санна долу доӀана АллахӀа жоп луш ду боху. ТӀаккха хӀинца цхьацца долу доӀанаш хьахор ду цо: فمنها ما في السنن والصحيح ابن حبان. Сунан бохург ду Абу Дауд, Тирмизичо, Насаичо, Ибн Маджас цара далийна долу, Ибн Хьиббан шен Сахьихь чу далийна долу доӀанаш ду хьуна, من حديث عبد الله بن بريدة, Ӏабдулла ибн Бурайда дийцина хьадис ду, шен дегара пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, олуш хезара шена. Пайхамарна хезара цхьана къонахчо олуш. اللهم, оцу къонахчо хӀун аьлла хилла: اللهم إني أسألك, я АллахӀ, ас хьоьга доьху ма доьху, بأني أشهد, со тоьшалла деш волу дела, أنك أنت الله, хьо Дела вуй. لا إله إلا أنت, шен Ӏибадат хьакъ дерш хьо бен воций тоьшалла деш ма ву ша. И со тоьшалла со деш волу дела доьху ас хьоьга боху цо. الأحد الصمد, цхьаъ ву хьо. Ас-Самад ву хьо. Массо а наха шен хьашт, массо а наха шен хьашт кхочушдан хьоьга доьхуш верг ву хьо. الذي لم يلد ولم يولد, хьо ву-кх, ахь цхьа а ва а ца вина, хьо цхьаммо вина а вац. ولم يكن له كفوا أحد, хьоьца цхьа а накъост хилла а вац. И бохуш, АллахӀе доӀа деш лакъе. Ихлас сурат дуй, цу чохь долу дешнаш царний. فقال, тӀаккха пайхамар элира боху: لقد سأل الله, баккъала а цо Деле дехна ма дехна, باسمه الذي إذا سئل به أعطى. Делан цӀарца царний дехна цо, и цӀе ю иза, ахь шеца, ахь дехахь, и цӀе юкъа хьакхуш, ахь АллахӀе дехча, цо жоп луш йолу цӀе ю и. وإذا دعي به أجاب. Цо доӀа дича, оцу цӀарца царний цо доӀа дича, АллахӀа жоп луш долу. Уггар еза йолу АллахӀан цӀераш. Иза بسم الله الأعظم. АллахӀан цӀераш уггар еза йолу цӀерашех. Оцу чохь деана долу сифаташ дац, АллахӀ цхьаъ ву. Шен Ӏибадат хьакъ долуш цхьа а вац. Массо а халкъе гӀуллакхе хьожуш ву иза. Массо а халкъ шен гӀуллакхаш хилча АллахӀе боьрзуш бу уьш. Цхьаммо вина а вац и, я цо цхьа а ва а ца вина. Цунна царний цхьа а накъост ца хилла. Иза уггар еза АллахӀан цӀе. Иштта долу доӀанаш цо чу хьахдеш цо доӀа дича, АллахӀ Ӏазза ва Джалла оцу доӀана жоп лур долуш ду. Вукху риваятехь деана боху: «لقد سألت الله باسمه الأعظم», баккъала хьайн хьенех, ахь Деле кхайкха хилла хьуна, Деле дехна хьуна, цунна уггар еза йолу цӀарца аьлла. ТӀаккха тахана оха тӀехьа тоам бийр бу вай. والحمد لله رب العالمين. ТӀедогӀучу дарсехьа дуьйцур ду вай кхин.